þessu vídeo ætlum við að gera sína hvernig við búum til svona pínulítið fiktidót en áður en við gerðum það voru nokkra tilraunir gerðar með svona fiktidót eftir hversu stóra stjórnpinna maður ætti að hafa og hversu fast það ætti að vera en var ákveðin niðurstaða sem að sýndi okkur fram á að það var tiltölulega þægilegt að íta á þetta og það verður gaman að sjá hvort þið náðu ekki að gera miklu skemmtilegri útvarslið. Nú ætlum við að gera svona spíralfiktidót og við byrjum hérna í Inkscape og þá ætlum ég að byrja að smella á spíralsverkfæri. Ég held inn í Control þegar ég býð það til. Ég held inn í Control og ég býð til einhverja stærðar hring hérna og sleppi hér. Ég býð til snúningar að þeir eigi að vera 5 talsins. Ég íti á valverkfæri. Ég stilli að breiddin eigi að vera 16 millimetrar og ég hef læst hlutföllin. Ég zooma að með ég haldi inn í Control og íta skrolla hérna á miðjutakanum á músinni og næsta sem ég ætla að gera, ég fer í hlutur, fylling og útlína. Ég fer í litur útlínu, ég ætla að stilla það rauðar útlínunar. Ég fer í stíl útlínu og ég stilli hérna breidd útlínunar sé 0,5 millimetrar og það eru sem 0,5 millimetrar og breiddin verður þá cirka hérna 16 millimetrar. Næsta sem ég ætla að gera, ég nota valverkfærið, ég fer í spíralinn er ennþá valinn, ég fer í ferill og ég fer í hlutur sem ferill og næsta sem ég ætla að gera er að þá er ég að breyta þessu úr spíral í almennan ferill og næsta sem ég ætla að gera er að ég ætla að breyta útlínunum okkar í ferill og þá get ég séð ef ég breyti lit hérna niðri að þá sé ég að það breytist lit hérna niðri. Næsta sem ég ætla að gera ég íta á Ctrl+Shift+R eða fer í skráareiginleikar og ég stilli að aðlaga stærðað innihaldi og næst ætla ég að vista skjali sem SVG skjal, þá fer ég vista sem og ég vel í hvaða möppu og ég ætla að kalla þetta spíral pröfa 1 og svo íti ég á save eða vista og næsta sem við ætlum að gera er að opna Tinkercad. Nú þegar við erum búin að opna hérna í Tinkercad að þá ætlum við að byrja að smella hérna á box hérna tólið eða verkfærið og við ætlum að minnka hæðina á þessu niður í 3 mm og við ætlum að stilla breiddina í 25 mm hvert. Þannig að hæðin er 3 mm og breiddina á að vera 25 mm og svo á lengdin að vera 25 mm. Og næsta sem við ætlum að gera, við getum breytt nafn á skjalin okkar og við ætlum að kalla þetta spíralfiktidót og næsta sem við ætlum að gera er að flytja inn Inkscape skjalið okkar, þá förum við import og smellum á spíralpröfa SVG skjalið okkar, förum í að opna það og smellum á import og þá er þetta komið inn. Næsta sem við ætlum að gera er að velja báða hlutina okkar með því að halda inn í shift og smetla á báða hlutina og velja align. Við ætlum að miðja þetta og við ætlum að tryggja það líka að spírallinn nái alveg í gegn, þannig að þá lækka ég aðeins niður spírallinn og næsta sem ég ætla að gera er að breyta þessu úr solid shape í hólu og svo veljum við báða hlutina og við ætlum næst að grúpa það saman og eða uniona þetta og þá erum við komið með tól sem að raunverulega hægt er að íta á og næsta sem við ætlum að gera er að búast til einhvers konar takka til þess að geta ítt niður á. En áður en ég geri það ætla ég að tvöfalda þetta, íta á duplicate
bara til þess að eiga ef mér langar að gera fleiri útfærslu með takkan. Í þessu tilfelli ætla ég að byrja bara að íta hérna á sílindir tólið okkar og við smellum á það, við getum stilt það hérna nákvæmlega oná og svo stillum við sem sagt breiddina og stærðina hérna á hliðunum og hérna ætlum við að hafa 3 mm og 3 mm en eftir að hafa prófað fleiri stærðir það mætti þetta alveg líka vera breiðara. Hérna höfum við 3 og 3 og í prentinu eigið eftir að sjá líka að þið gætuð hérna þið gætuð alveg haft þetta breiðara. En núna ætlum við semst að aligna þetta, setja þetta nákvæmlega í miðjuna og á báðum þessum ásum X og Y og svo getum við minnkað hæðina eftir bara hversu mikla hæð við viljum hafa og hérna við gætum líka ítt á D og látið þetta falla alveg niður. Við erum ekki að gera það í þessu tilfelli en hérna þið getið svo leikið ykkur með mismunandi gerðir af stjórnpinnum. Hérna ætlum við að stilla hæðina bara 7 mm og ég læti þetta fara aðeins niður í en það mætti líka láta þetta falla alveg niður á hérna flötinn. Og svo það næsta sem við gerum bara alveg svo venjulega þegar við ætlum að fara að þrívíddarprenta, þá veljum við báða hlutina, við gætum grúpað þetta áður en við ítum hérna á export og veljum STL og þá módelið tilbúið til þess að fara að prenta út